ngabathanda abantu umfakazi bo futhi ngithi mina nginandaba nokulinga nokuhlupha vele ngijwayele lokho babe ngeke ebusheni mamoda manje bona bajeqeza khona amehla ubese zamile emthambo lemacele impomnazo othi ngomuntu ovela ade afanse nosede maqede finyolo uthanda wamsanga angekho mina lapha mina ngumantengwane lo nyene emnyama ebisho umuntu amsukele shalo nalo elande emaqandeni ngisho ukuthi angifuni kodwa lokho akusho ngiyalisaba udlala yenkonzo emdala evele ngelunde ethipeni kwavele wacaca inkozo oningi uzodwa nama kunjalo abagcinana bakhoya amabala bethi khona kanjena nje ayithembile ithembele nalokho uzasethi mnazekeni lezo zala mama mnyanazi lutho ngazo isikhovu esithakade emini kwebala ngithi esakeni isithakade ebuhlungu wasephethwe ngogwana ijerimane lasinda lalodwa phansi emgodini kanti amanye ongafela khona kuseyiyo njalo ethi induku enhle yabona intombi zasenkane ezakamlayo zatholele endleleni azishiyanga zathazama nazafaka zaphayela yadwa thithi amaqeda ukusutha yabonga yebo wethu umfana odume ukusikaza abantu abadala bewele phansi maqeda labo kuthiwe ngibashayile bese bethi abadala unecala wemfana ngatsho ngethethola wona mfana wagodla ongekho vela wazilutho ngemlenze ebambene ngathi ngamakhwapheni kamaqebula sengisho lona omunye wongifonela njalo ngicela ukuthi ngithethise khona ezoduma ngoba ube ngathi udawushiya ngabe uveza phela mina lobo ufakazi awuzama ukungisendela ngemola kwelo wangishangalo lelana kulabantu abafuna ukuniswa wavele wayivuma uMagqozi ingene baningi abantwana ngibachamisile kulo mculo engibaprosile basuka abaproducer abadumile ngoba befuna uproducer abadumile noma ningaproducer yilabo abadumile kukhona lento abayifuna kumlando wethu abangenayo sengisho ispice ngitebeleni ngizalo uGqamalaza ntombi ngonyaka 92 kade kuphumile isihlahla sogagu sakhula kunjalo sidliwa imbuzi ikombile le mali endlozi ngizala unyathikana ndoda kubaleka umuntu wakhomba waqhuqa izandla kwenze nje adubula ngasendubula esitheni masiqondana ungamize liphathwa abantu themba ukuthi bazolamula yini wena isitabane sakogatshawana lese ngasibona ngomnyama sesidawe sinamajida amajida ade hayi khona ngizobe sesithuthile kodwa gatshawana sesihlala le kogodlwayo kulamalanga kodloka kehlule Bebe yo te ave faz en la loca